felly dyma ni yng nghanolfan Gneifio, Meirion ar gyfer y rownd gynderfynol yr adran ganol. Mae yna 6 wedi cystadlu'n barod, 6 arall yn cystadlu ar hyn o bryd yn herio gilydd ar y llwyfan mawr yma yn y sioe fawr. Ond Hugh Glashom di hwn yn dal y Ffrancwr wedi cymryd y blaen, y ceffil blaen o'r funud gyntaf, a dwi'n meddwl bod am i neb i ddal o heddiw. Waw, mae'n hedfan mynd yn dydi. Tra bod Will Rogers, John James, Dewi Jenkins, Joshua Page a Morgan Hughes yn ei herio fo. Chydig bach o gic yn fanna yn anesmwytho, ond y cyflymdra ydy'r peth ar hyn o bryd, ac mi allwch chi golli rhyw chydig o reolodd os rewch chi rhy gyflym, ond mae'r bachgan yma'n cneifio'n arbennig o daclus. Très bien, Monsieur Le Chambre, ydyn ni. Josh Page ar 4 allan o'r shot, mae o'n eitha agos fod i'r Cymro agos ato fo'r funud yma fo ar y gair. Josh Page lawr o'r ochr ola na, y grib yn bachu rhyw bymryn llia, mae'n hawdd iawn rhigo croen fel la pan mae'r pwysau ymlaen, a mae'r braich yn dechrau mynd yn drwm o dan y gres. Dyma fo, fewn a fo, am i 4 oen. Rhagorol. Cofiwch fodd bynnag allan o'ch llun chi, mae Will Rogers a John James ar stond 1 a 2, a dyma nhw ar y gair. John James y fan hyn, rownd yr dan y gesel na, ac un agor allan y cnifio'n gyflym i lawr yr ochr ola na i orffen oen arall, ond ar stond 6, dyma chi Morgan Hughes yma hyn yn mewn am oen arall. John James ydy hwn wedyn o Benryn Coch mewn am i oen nesaf o. Dim trafferth o gwbl, chydig iawn o eiliadau mewn Gymru cyn mynd at y nesaf bob tro. Amser ydy'r pob peth yma hyn ar hyn o bryd, ond ar 5, hwn di'r boi ar hyn o bryd. Ie, wir y Ffrancwr, dwi'n meddwl bod neb yn mynd i ddal o heddiw. Mae Josh Page yn ffre orau, ond Hughes Lashom, mae'n fel dwi'n siarad, mae'r dafod yn cicio allan o'ch dyma hi, a mae'n setlo i lawr y tywan, lawr ar ochr ola mae'n dod, mae'r ger i weld yn neud i waith. Dipyn o groen yn fyna, mae'n mynd i gostio dipyn o bwysedd efo, fydd o'n siomedig iawn fo hynna, Alun. Mi fydd o, a chydig bach o golli canolbwyntio falle gorrithro yn fanna, yn angen rheiddiol cadw taclusrwydd tra bod chi yn cyflymu ar gyfer y gystadleuaeth yma, wrth gwrs. Hughes Lashom felly, ond wedyn ar stondin rhif 4, Josh Page yn canol y llun chi fan hyn, Lashom ar yr ochr dde, ac ar yr ochr chwith, Dewi Jenkins, sy'n chydig o flaen i fan hyn rwan, Dewi Jenkins yn gleifiwr arbennig o daclus, a ni ddim yn disgwyl gweld unrhyw namau o ran torri ganddo fo. Ti'n bellaf bod o'n gallu cadw o fewn cyrraedd yn de, Dewi Jenkins, sa'n neb yn gallu am i daclusrwydd o, mae jyst angen gollwng i dditr o'na, Dewi. Dyna ni. Gwneud digon rwan i mynd trwodd i'r rownd derfynol. Dyna'r gamp. John James wedyn o'n blaenau ni o Benryn Coch fan hyn, tan bod Dewi Jenkins yn y cefndir yn mynd i'n ôl oen arall, a'i hwn ydy'r oen diwetha iddo fo, tybed Geraint Ceri Cyranen i gynorthwyo fo yn y gorlan. Becyn Talifont yn dod at ei gilydd, fferwyr ifanc yn brysur iawn ac yn bwysig iawn yn diwylliant ni yn yr ardal yna, wrth gwrs. Ond drychwyd, ni'n gweld Hughes Lashom rhwng goesau'r beirniad fyna'n disgwel cip olwg yna fo, lawr o'r ochr ola, dyna well golwg yna fo. Mae lawr ar ei oen ola, jyst rhyw chydig rownd y gymffon, a bydd o wedi gorffen, ac yn estyn am y botwm coch na ar y Ffrancwr sydd yn dangos y ffordd i'r Cymru yn yr ail gymal o rownd derfynol fawr yma yn Llanelwedd.